et täna on siis meil järjekordne veebinar ja räägime siis äri tegemisest ja võib-olla natukene ka sellistest headest uudistest, mis siin meil liiguvad siin Skyworld Communities. Et ma usun, et te teate, mis on Skyworld Community, et see on teise tasandi transport, kus saab siis osaleda nii investorina kui ka siis aktiivse partnerina, kes jagab informatsiooni. Ja mina siis täna räägin teile sellest partnerluse poolest natuke lähemalt, et mida siis selleks teha ja kuidas me neid samme saame niimoodi sättida, et meil oleks siis suurem võrgustik ka, ehk siis inimesed, kes meie järel nii-öelda toimetavad ja seda informatsiooni usinasti ka jagavad. Et mina olen siis Heli Tennossaar, olen täna teiega koos. Olen Skyworld Communities olnud juba aastast 2016 ja olen nii investor kui siis ka aktiivne partner, kes jagab informatsiooni. Ja võib-olla viimase aja selline partnerluse poole pealt informatsiooni jagamise selline hea uudis on see, et kui tuleb uus partner, siis alates teisest partnerist järelmaksupaketilt kahe esimese makse pealt maksab Skyworld Community kõrgemat protsenti boonusena tagasi. Et algas see siis 1. märtsist juba ja nüüd on käimas teine nädal, et need protsendid siis vähenevad küll nädalate kaupa, aga praegu veel on võimalik saada siis minu mõelest 27% tagasi sellelt investeeringult, mis siis teie partner teeb. Ja selle kohta saab siis lugeda kabinetidest, et suunan teid ikka ja jälle oma back office'it vaatama nii-öelda, ehk siis oma isiklikku kabinetti vaatama, lugema sealt uudiseid ja lugema ka e-maile, sellepärast, et ka e-mailide peale saadeti kirjad, kus kutsuti siis jagama informatsiooni aktiivselt, sest tõepoolest kuni märtsikuu 28. kuupäevani on võimalik saada siis kõrgemat protsenti oma töö eest tagasi. Ja kui me nüüd tulemegi siis siia boonusplaani juurde, siis ka see on meil kabinetides üleval ja boonusplaani kohta saate siis usinasti informatsiooni vaadata ka ise. Nii et võtke ka julgesti oma kabinetid lahti ja minge vaatama. Aga mina alustan siis praegu rääkimist, et mida siis oleks vaja partnerina üleüldse teada ja teha. Ja need on kõik hästi lihtsad sammud. Kõik, mis me saame teha, on jagada siis informatsiooni ja teha seda siis õiges järjekorras ja õigeid reegleid nii-öelda järgides. Ja mis meil siis siin nagu selles mõttes head on, et meil on sellised 7 sammu, mida me võiksime läbi käia ja ise enda jaoks nagu läbi vaadata. Et kindlasti on meil vaja siis eesmärgid püstitada. Et ilma eesmärkideta ei saa me kahjuks mitte midagi teha ja eesmärgid on ühed väga-väga olulised asjad meie töös. Nii et kui meil eesmärke pole, siis on väga-väga keeruline üleüldse kuhugi poole liikuda, sest me ei tea ju, mida teha, kui meil pole omale eesmärki sätitud. Nii et me sellest räägin ka natukene lähemalt. Siis on meil vaja kindlasti inimesi, kellele me üleüldse jagame informatsiooni. Ja selline nimekiri, seda kutsutakse siis sajalistiks, oleks vaja siis koostada. Aega on vaja üleüldse planeerida. See on ka siis väga-väga oluline samm, et aja planeerimine on selline tõeline pähkel, et inimesed vahest jäävad oma aja planeerimisega ätta ja võib-olla planeerivad üle või planeerivad liiga vähe. Et ka seda me vaatame, et kuidas oleks siis mõistlik inimesi siis oma päevaplaani lisada ja kuidas oleks mõistlik ka kohtumisi teha ja üleüldse kuidas kohtumistele kutsuda. Nii et kõik need sammud, mis meil siin kirjas on, ka esitluse tegemine, juhendamine ja vastuväited, täna me need siis läbi käime. Aga kõige esimene samm, millest mina soovitan inimestel alati alustada, on siis enda välimus. Ehk siis meil on väga-väga vaja jälgida, mis meil parasjagu
seljas on ja kuidas me välja näeme, sest et esimene selline mulje firma kohta kujuneb välja sellelt inimeselt, kes seda firmat nagu esitleb ja kes informatsiooni jagab. Nii et väga oluline on vaadata, et teil oleks korrektne riietus, et naised võiksid siis kanda kenad kampsunid või kostüümi, kleiti ja meestel on kindlasti soovitatav pintsak. Et kõik muu on selline, et triiksärk võib olla, ei pea olema, aga T-särki ka siis ilmselt mitte panna sinna pintsaku alla, eks ju. Et viisakas on ikkagi triiksärk ja viimasel ajal on selline nagu hea tavakorras käinud läbi väikest moodi nõue, et võiks olla siis hele ühe värviline triiksärk seljas. Et see jätab sellise väga soliidse mulje ja annab siis nagu sellise hea imidži sellele inimesele, kes kannab siis ühetoonilist triiksärki pintsaku all. Ja mis on veel hästi oluline, on see, et te kindlasti jälgiksite, et te keha lõhnad oleksid puhtad, et nii hingeõhk kui siis ka muidu, et selleks ei pea siis jah kindlasti alati väga kangeid parfüüme kasutama, et nende parfüümidega on teinekord üldse alt mindud, et see parfüüm, mis meeldib siis teile, ei pruugi meeldida teie kliendile ja võib-olla tehing jääb selle lõhna pärast katki. Et mina olen soovitanud kasutada siis apelsiini õli, mis on hästi selline tagasihoidlik, et just mitte siis väga, väga kanget lõhnaõli peale panna. Nii et soovitan seda siis teile ka, sest siiamaani on tagasiside olnud positiivne ja see on kõigile nagu meeldinud. Nii, aga alustame siis oma eesmärkidega. Et eesmärkide paika panemiseks võiks siis kasutada sellist süsteemi, mida kutsutakse smart süsteemiks. Ehk siis tark süsteem. Ja mida see siis tähendab? See tähendab seda, et meile jääks selgelt meelde need lühikesed tähed ja ma seletan lahti siis, mida iga täht enda taga siis kannab informatsioonina või mida ta tähendab. Et S siin selles on inglisekeelses sõnast küll specific, aga S võiks eesti keeles tähendada selge. Ehk siis me teeme endale selgeks, millal, kus, kellega, miks ja mis saab pärast. Et see tähendab seda siis, et kellega me hakkame seda tööd koos tegema, millal me seda tööd teeme, kus me seda tööd teeme ja mis eesmärgid meil üldse on ja kuhu me jõuda tahame. Et meil oleks paika pandud need eesmärkide kirjeldused ise enda jaoks, ehk siis need lahti seletatuna võiksid olla siis pandud paika igapäevaselt, iganädalaselt, igakuiselt ja nii edasi. Nii et see on siis S ehk siis selge. Teine on siis M ehk siis mõõdetav. Et eesmärgid peaksid olema siis mõõdetavad. Et meil oleks millest nagu ise endale ka pai teha, et kui me näeme, et meil on midagi ära tehtud, et siis me saame öelda, et võt, selle me oleme juba saavutanud ja me saame ennast selle eest kiita. Ja siin Skyworld Communities partnerlusprogrammis on olemas siis staatused, et esimene staatus on liider ja liidri staatusesse, kui me jõuame, siis ongi mõõdetav eesmärk ja me saame ennast selle eest tõepoolest siis ka kiita ja me saame selle eest ka meie firmalt kiita, ehk siis firma maksab meile alati boonuseid informatsiooni jagamise eest ja ka staatustesse jõudmisel. Nii et kindlasti jälgige siis seda boonusplaani ka sealt kabinetist. Järgmine täht on A, ehk siis aktuaalne, ehk siis see peaks olema eesmärgi pärane ja meie enda soovidega kooskõlas. Ehk siis see peaks olema meie jaoks eesmärk aktuaalne. Kui me teeme midagi, millest me nagu ei huvitu või ei taha, mis pole meie jaoks aktuaalne, siis üldjuhul see asi meil ka väga edasi ei liigu. Nii et meil oleks vaja siis enda jaoks selgeks teha, miks me seda informatsiooni jagada tahame ja miks me siin Skyworld Communities partnerina olla soovime.
nii et pange enda jaoks siis see mõte valmis ja rääkige endale lahti, miks te siin selles süsteemis olla soovite. Järgmine täht ehk R on siis reaalselt saavutatav. Ja mis tähendab seda, et meie eesmärgid võiksid olla paika pandud nii, et nad on meile tõepoolest sellised reaalselt saavutatavad, et mitte utoopilised. Mida see siis tähendab? Enne just korra mainisin, et siin on staatused olemas, et kõige esimene staatus on, kuhu jõuda selline nagu esimene trepiaste on siis liider ja kõige kõrgem on siis Sky Expert. Et kui me nüüd paneme endale eesmärgi, et me kuu lõpuks oleme Sky Expertid, siis ma ütlen selle kohta, et see on utoopiline, sest siiamaani pole keegi seda küll veel ära teinud, et selle pärast ma võin öelda, et see on utoopiline. Ja sinna tuleb ikkagi, sinna jõudmiseks tuleb ikkagi päris palju tööd ka teha. Ja et see ei ole päris nii, et täna otsustasin ja homseks olen juba kuskile jõudnud. Et selle kohta jah, siis ise enda jaoks mõelge läbi, mis on teie jaoks mõistlik ja reaalne eesmärk ja pange endale selline eesmärk paika. Et mina näiteks soovitan paika panna niimoodi, et esimese kahe nädalaga võiks siis olla see liidri staatus saavutatud. Mida see liider tähendab? Tähendab seda, et meil on siis olemas kolm partnerit ja nemad on teinud siis vähemalt 200 dollarilise investeeringu ja teie ise olete ka teinud vähemalt 200 dollarilise investeeringu, et siis olete te liidri staatuses ja see võiks olla jõukohane küll paari nädalaga, sest kui te tulete Skyvelt Communitysse, siis kindlasti esialgu võtab natukene aega selle informatsiooniga tutvumine, et mida meil siin üldse tehakse, et see on teise tasandi transport, et see on ökoloogiline transport, et meil on olemas juba väga palju asju välja ehitatuna, on olemas ökotehnopark siis Minski lähedal Marina Gorkas, on olemas innovatsioonikeskus Araabia Ühendemiraatides Sharjas, et kõige sellega ennast kurssi viia, see võtab natukene aega ja kõige info jagamisega ennast kurssi viia, see ka võtab natukene aega, nii et paar nädalat võiks ma julgelt öelda, et kulub usinematel endale informatsiooni selgeks tegemiseks. Ja seda ma tõepoolest võin rääkida enda kogemusest, sest kui mina siia sellesse Skyvelt Communitysse tulin, siis mul oli eesmärk selge, et ma soovin jõuda päris kõrgele tasandile, et täna olen ma Skyvelt Communitys, olen ma top ekspert. Ehk siis mul on üks samm veel kõige kõrgema staatuseni jõudmiseks ja ma võin öelda küll, et informatsiooniga tutvumiseks ja selle selgeks tegemiseks kulus mul ikkagi jupp aega, sest ma tahtsin hästi põhjalikult teada, mis see Skyvelt Community siis on ja mida ma siin inimestele jagada saan. Ja ma olin ääretult vaimustuses sellest, kuidas siin tööd tehakse ja ääretult vaimustuses sellest, millist toodet see firma pakub. Nii et ma arvan, et see tõepoolest on väärt edasi jagamist. Nii, aga vaatame nüüd järgmist sammu, mis oleks vaja läbi vaadata. See on ajaplaneerimine. Et see on meie jaoks hästi oluline teema. Ja nii, mul liikus nüüd see ära eest. Ma olen tagasi. Ehk siis ajaplaneerimine peaks olema siis täpsustatud ajakava, ehk siis meil võiks olla selge, mis ajaks, kuhu me jõuda tahame. Et mida me võiksime siis ise enda jaoks paika panna, siis nädalate kaupa, kuude kaupa ja ka siis pikemas perspektiivis aastate, 5 aasta kaupa, isegi 10 aasta kaupa. Et mis me soovime oma elus näha, kuhu me soovime jõuda, ka siin Skyvelt Communitys. Et siit siis järgmine slaid teile, mis on lühiajalised ja pikaajalised eesmärgid ajalises mõistes paika panduna siis. Et meil oleks siis plaan, mis on tõepoolest igapäevaste tegevuste nimekirjast alustades kuni
pika-pika etteplaneerimise jaoks. Ja selleks on meil väga mõnus brošüür välja antud Skyworld Communityl, kus on sees selline, või noh, brošüür, ta on nagu rohkem mapp, et seal on sellised väga vahvad lehed sees, kus üks on selline, kus on võimalik siis välja kirjutada oma eesmärgid tõepoolest esimeseks kuuks, kolmeks kuuks ja siis ka aastaks. Ja seda mappi saab siis soetada Eve või Raivo Stenmani käest. Raivo on siis meie Eesti kuraator ja Eve on tõlkebüroo juhataja ja saab ka siis Mihkel Liivakandi ja minu käest. Et Mihkel Liivakant juhib siis eestikeelset webinari, kus räägitakse lähemalt tehnoloogiast. Ja need siis toimuvad ka meil 2 korda 6 need eestikeelsed webinarid, samuti toimuvad 2 korda 6 inglisekeelsed webinarid. Nii et väga vabalt võite osaleda ja kutsuda sõpru osalema ka inglisekeelsele tutvustavale webinarile. Et kui teile nüüd mapid võib-olla ei ole praegu seda mappi, et siis kindlasti küsige meie käest nõu, meie kaudu saab seda soetada, et siis saate kasutada ka märkmike, et kindlasti on võimalik soetada endale mõni suuremat sorti märkmik, kuhu saab siis igapäevaselt paika panna sellise kava, et lausa kellaajaliselt kirjutada. Aga minule meeldib väga ja väga ka jälle selles dubleerimise mapis olev selline nädalaplaan, mis näeb välja selline, et siin on kõik enasti kellaajaliselt, kuupäevaliselt, nagu esmaspäev, noh, ütleme nädalapäevaliselt oleks õige mõelda paika pandud. Ja siin all on tegevuste nimekiri. Ja minu jaoks nagu jälle hästi vahva lahendus, sest et näiteks number 1 alla saate kirjutada helistamine, number 2 alla saate kirjutada webinarile kutsumine või esitlus. Et, ja siis siia, kus on lahter esmaspäev, siis saate kellaajaliselt panna inimese nime ja taha numbri, millist tegevust te temaga siis planeerite teha. Et see on nagu kõige lihtsam variant, mida saab kasutada ja mulle väga meeldib ja sellepärast ma soovitan teile ka neid dubleerimise mappe omada, sest et mitte ainult need plaanid ei ole seal sees, vaid seal dubleerimise mappis on olemas ka veel rohkem informatsiooni, et seal on infot helistamise kohta ja igasugust muud huvitavat lugemist. Nii, aga siit edasi minnes nüüd hästi oluline samm jälle, kui meil on siis eesmärgid paika pandud, siis kes meie eesmärke ellu aitavad viia? Loomulikult inimesed meie ümber. Nii et meie isiklik võrgustik viib meid siis meie eduni. Ja esimeseks asjaks selle võrgustiku, ütleme, loomisel on siis kontaktide nimekiri. Et me paneme kirja kõik need inimesed, kes meie elus üldse on ja paneksime nad siis kirja sellises järjekorras, et kõige esimene ring oleks siis need, kes meil esimesel pähe hüppavad, et kõik lähikondsed siis, et kõik need nimed ja numbrid, kes meil tulevad pähe niimoodi automaatselt ilma kuskilt vaatamata. Siis teine ring on sellised, kus me võtame appi oma mobiiltelefonid ja meililistid. Ja kolmas ring on siis selline, kuhu ma kannan kõik uued tutvused. Et praegusel hetkel neid uusi tutvusi luua on muidugi keerulisem, sest meil on kõik kohad on nüüd kinni pandud, aga samas mitte võimatu, sest meil on olemas sotsiaalvõrgustik, väga palju inimesi ja rahvas suhtleb ju läbi Facebooki nüüd ja läbi siis Instagrami ja veel on neid igasuguseid huvitavaid kohti. Ma ei tea, eestlased vist Twitterit väga palju ei kasuta, aga no neid suhtlusvõrgustike siin ikkagi on, mida kasutatakse, nii et sealt kaudu võib siis leida ka uusi tuttavaid. Ja mina soovitan alati kõik need inimesed endale kontaktilisti panna ja kindlasti küsida, kas neile võib midagi uut ja huvitavat pakkuda. Nii et inimesed on üldjuhul alati avatud uuele informatsioonile, eriti
sellisele , mida saab siis ka kodust välja minemata jagada . ja Skyworld Community just on selline ettevõte , kelle informatsiooni saab siis jagada ka interneti kaudu esitlusi tehes ja ka telefoni teel esitlusi tehes . nii et kõik on meie jaoks nagu lihtne ja võimalik . aga vaatame siis läbi need õiged sammud , millises järjekorras , mida võiks üldse siis teha . et selles , kui hakata looma oma süsteemi siin partnerluse vallas , siis esimene samm oleks loomulikult kontaktide nimekiri , eks ju , ja siis nende nimekirja järgi välja valides endale inimesed , et hakata kutsuma neid siis kas osalema veebinaril või siis tutvustaval loengul . et tutvustavaid loenguid päris meil nüüd praegu hetkel ei ole , aga veebinarid , nii nagu ma mainisin , on olemas ja järgmine veebinar ongi siis tehnoloogia tutvustamise alal 23. märtsil kell 7 õhtul ja dubleerimise veebinar on siis 25. märtsil kell 7 õhtul . et veebinarid meil tavaliselt toimuvadki kella 7-st , et kõik jõuaksid ikka koju ja saaksid vaadata . nii , teine samm oleks siis osalemine veebinaridel ja ma soovitan kindlasti osaleda teil endal ka , eriti just sellel veebinaril , mis puudutab tehnoloogiat , kui te olete päris uued ja pärastpoole kindlasti ka sellel veebinaril , mis puudutab siis seda partnerluse informatsiooni . et me teeme neid veebinare jah , 2 korda kuus ja need on sellised head võimalused natukene iseennast arendada ja täiendada ja võib-olla kurssi viia informatsiooniga . kui nüüd inimene on veebinaril osalenud , teie potentsiaalne klient , siis kolmas samm oleks järeltöö temaga , mis tähendab seda , et te võtate temaga kindlasti ühendust , küsite , kuidas talle meeldis , mida ta sooviks võib-olla veel kuulda ja võib-olla on veel mingeid küsimusi , mida tema siis esitab ja teie siis saate vastata . ning neljas samm , kui see inimene näitab üles huvi Skyworld Community vastu , mida ta , ma arvan , et kindlasti teeb , sest see on tõepoolest ääretult innovaatiline ja ääretult äge firma ja seda tehnoloogiat lisaks kõigele on meil väga-väga vaja , sest maa peale me enam oma transpordiga kahjuks väga ära ei mahu . me peame kolima teisele tasandile , sest maa all on ka juba metrood umbes , et me oleme küllalt YouTube'ist näinud neid naljavideosid , kus ei mahu enam metroosse sisse . et siis on ainuke võimalus kolida natukene kõrgemale ehk siis teisele tasandile , kus siis saab ka ehitada teid . ja Skyworld Community on täpselt selle lahenduse välja meie jaoks pakkunud . nii et kutsuge siis inimesed , neljas samm , kutsuge nad siis süsteemi ja pakkuge neile igakülgset toetust . et toetus on väga oluline , mille pärast ? sellepärast , et kui inimene tuleb uut asja vaatama ja kuulama ja astub sellesse süsteemi sisse , siis ta ju veel päris täpselt ei tea , kuidas midagi teha või kust midagi leida . siis olemegi meie Skyworld Community partnerid selle jaoks , et jagada õiget informatsiooni ja aidata kiiresti kõike üles leida ja aidata ka kiiresti inimesel oma esimene investeering teha , kui ta tõepoolest soovib . ja praegu ütlen , et on väga äge võimalus tõepoolest saada lisaboonust selle eest , et te toote inimesi ja nende ütleme , investeeringuid siia Skyworld Community'sse  nii et kasutage seda võimalust . kabinettides on informatsioon üleval , et täna ma sellel pikemalt ei peatu . nii , ja toetus siis jah , kindlasti hästi oluline . nii , kuidas me siis saame inimesi kohtumisele kutsuda , et kuna see esimene samm oli kohtumistele kutsumine , et siis vaatame üle selle , kuidas inimesed saavad kohtumisele tulla  ja päris esimene võimalus selleks siis on , võib-olla mitte kõigile nii väga meeltmööda , aga telefoniga kutsumine ehk siis telefonikõnede tegemine . Kuidas neid telefonikõnesid siis väga hea oleks teha ? et
võib-olla kõige lihtsam variant on see , et te panete endale kirja , mida te sellelt kõnelt nagu ootate , et mis on teie kõne eesmärk . ja siis teete selle stsenaariumi enda jaoks , kuidas te seda kõnet võiksite siis teha . et te ei pea alati seda , ütleme , kui te olete paberi peale endale kirja pannud sellise kondikava , siis te ei pea alati olema ideaalselt selles graafikus , et te võite ka sellest kõrvale kalduda . aga väga hea on , kui teil on need märksõnadega kirjas , et siis te saate nagu seda joont hoida , et ei läheks meelest ära , millest te rääkida tegelikult soovisite . sest mina tean küll väga hästi , et kui ma helistan mõnele tuttavale , siis kõigepealt räägitakse palju kõike muud juttu ja siis jõutakse selle õige asjani , mille pärast helistati . et vahest on niimoodi , et räägitakse ilmast ja siis küsitakse , et noh , Heli , et aga mille pärast sa helistasid . ja siis ma saan alles rääkida . aga selleks hetkeks , kui ma olen juba tükk aega midagi muud rääkinud , on mul juba võib-olla mõte sassi läinud ja ma ei teagi , mida ma öelda tahtsin , siis on väga hea , kui mul on see paber ees , siis ma saan kohe vaadata , et ahah , vot sellest pidin rääkima , et mul on samm-sammult nagu kirjas see jutt . ja kui te nüüd helistate võõrale inimesele , siis võtke endale nagu võib-olla teadmiseks selline huvitav fakt , et huvi tekib inimesel esimese 3 sekundiga . nii et te peate alguses ütlema mingi lause või mingi ägeda asja , mis inimese kuulama paneb . nii et see on nagu selline võib-olla väike nipp , et teha ennast huvitavaks . nii . aga vaatame edasi . Kindlasti , kui teil on selline pikem kõne inimesega , andke inimesele teada , mis kasu tema sellest saab , et ta sellesse süsteemi tuleb . et mida Skyvelt Community pakub siis boonustena . ja kuulake inimest ka , kui tema räägib , et saaksite teada , mis on inimese jaoks oluine . sest süsteemi siia sisse tullakse väga erinevatel põhjustel . et minu klientide seas on väga palju selliseid inimesi , kes on tulnud sellepärast , et see on täiesti uus tehnoloogia ja nad soovivad olla selle uue tõepoolest ime sündimise juures , nii nagu kunagi oli siis lennundus , et oldi siis esimesed selles lennunduses , kes said neid osakuid . Boeingu aktsiad näiteks on väga väärtuslikud , eks ju , et need , kes esimesena Boeingu aktsiaid soetasid , et täpselt sama väärtuslikud on ühel päeval ilmselt ka Skyway aktsiad . nii et Skyvolt Community kutsub teid siis igatepidi olema investor . nii , ja veel üks soovitus võib-olla teile , et üleüldse enne , kui te mõtlete hakata kõnet tegema , et te viiksite ennast sellisesse heasse tujusse , sest kui te teete nagu kehva tuju pealt seda esitlust inimesele , kas läbi telefoni või siis läbi veebi , siis inimene näeb seda ja kuuleb seda teie tuju . ja kui ta näeb , et te olete selline pahur , siis ta kuidagi nakkab sellesse mitte kõige paremasse energiasse ja arvab , et selles firmas , kus inimesed on paha tujuga , mina küll olla ei taha . et pigem pange mõni hea lugu mängima , kuulake oma lemmiklugu või siis kuulake mingit naljakat anekdooti või rääkige mõne toreda sõbraga enne juttu ja alles siis tehke see telefonikõne . et ärge siis minge jah , paha tujuga seda telefonikõnet tegema . nii . ja mis on väga hea soovitus , on see , et rääkige siis aeglaselt ja selgelt . ja proovige kõne ajal naeratada , et nii kummaline , kui see ei ole , siis naeratus on häälest kuulda . ja kui te räägite rahuliku tempoga , siis esiteks on teil võimalus mõelda ja sõnu sättida sellel ajal . kui te räägite rahulikult , teil on nagu natukene niimoodi võimalik iseenda sees järgmist lauset kuidagi koguda või mõelda ja mida te järgmisena ütlete . sest et esimeste kõnede ajal raudselt te närveerite ja mina võin öelda , et mina närveerin alati , kui ma teen mõnda esitlust või veebinari ,
mul on alati väike selline närv sees, et kuidas mul täna välja tuleb või kuidas mul täna nii-öelda jutt jookseb. Et kindlasti ka teie proovige siis vaikselt ennast maha rahustada ja kui teil on siis kondikavaga valmis kirjutatud paperi peale, siis püüdke seda mitte maha lugeda, sest ka see on teisele poole kuulda isegi läbi telefoni. Ja loomulikult on see näha siis veebikaamerast, kui te loete, eks ju. Aga kui te teete telefonikõnet, siis proovige vähemalt hääletooni muuta või häälega mängida, et keegi saaks aru, et maha loete, sest muidu võib siuke roboti hääl tekkida, kui maha loete. Et katsuge siis olla professionaal. Ja üleüldse selleks, et siis professionaaliks saada, on vaja siis harjutada, eks ole? Et harjutamine teeb tegelikult meistriks. Veel üks nüanss, millele nagu kindlasti ma juhin tähelepanu, on siis see, et teile võidakse öelda, tänan ei soovi. Et tänan ei soovi ei tähenda seda, et inimene ei ole üldse huvitatud või ei taha. Kuigi ka selliseid inimesi võib mõndasid üksikuid sekka sattuda. Aga vahest on nii, et inimesel lihtsalt sellel hetkel olid muud tegemised ja ta pigem ütleb tänan ei soovi, kui et hakkab süvenema sellesse, mida te talle rääkida tahate. Et mina alati olen seda meelt, et inimestel on vähe informatsiooni ja nad ei tea tegelikult, mis on selle pakkumise taga, mida mina neile teha tahan. Ja ma alati võtan seda tänane ei soovi või eid täpselt nii, et järgmine kord, kui ma talle seda infot jagan, võib ta siis öelda hoopiski ja. Nii et ärge sellest siis ära heituge, et niimoodi võib olla, et keegi ütleb teile ei. Et pigem siis võtke seda ja niimoodi, et tal on sellel hetkel võib-olla polnud kõige parem hetk, kui te helistasite. Olenemata sellest, mida siis inimene teile vastab, olge teie siis ikkagi viisakas. Et vahest võib tulla ette ja et öeldakse ka päris no, mitte kõige paremini, aga teie jääge ikkagi professionaaliks ja tänage inimest, et ta üldse toru vastu võttis ja teid kuulaski natukene. Soovige talle head päeva, sest me ei tea ju elus kunagi, kuna me selle inimesega uuesti kokku võime sattuda ja võib-olla on meil siis nagu trump tagataskust, et me oleme temaga kenasti käitunud ja tal tuleb see meelde, et aha, et võt, näed, et see inimene on tõepoolest usaldusväärne ja ma võin temaga koostööd teha küll, sest me ei tea ju kunagi, et millal meie teed võivad jälle ristuda. Või siis ka selle mõttega lõpetage kõne viisakalt, et kui te järgmine kord sellele inimesele uuesti helistate, et siis ta teab, et see inimene on kena inimene, et mul oli eelmine kord endal võib-olla mingi teema, ma ei saanud vastata ja siis järgmine kord kuulab ta teid ära juba selle pärast, et tal võib-olla on natuke piinlik, et eelmine kord ta toru ära viskas või ütles, et ei taha ja ja see on tal nagu nii-öelda südame tunnistuse peal. Nii et teie püüdke alati olla siis tasemel professionaalid, kes jäävad viisakaks. Et see on selline hea mõnus soovitus. Ja loomulikult harjutage, sellepärast, et harjutamine teeb meistriks. Ja kuidas me siis harjutada saame? Harjutamine võib siis olla kõige lihtsam selles mõttes, kui te saate kasutada oma sõpru, tuttavaid, pereliikmeid selleks, et harjutada, sest siis on teil nagu nii-öelda elav tagasiside kohe olemas, et võtategi oma parima sõbra ja ütlete, et nii, mul on nüüd vaja telefonikõnesid harjutada, et näed, mina küsin sinu käest seda ja sina pead siis mõtlema, et mida sa vastad, et kui mina sulle niimoodi helistan ja sa saad mind alati aidata ja korrigeerida, et mul oleks nagu selles suhtes vaja, et sa leiad natuke aega ja tuled mul appi. Ja väga võimalik, et teie sellest parimast sõbrast saab teie esimene klient, nii et informatsioon, mida me jagame siin täna, on tõepoolest seda väärt ja tasub jagamist.
Kui aga nüüd on niisugune lugu, et tõepoolest ei ole võtta ühtegi lähikondset, kõik on väga hõivatud, mis praegusel ajal ma arvan, et tundub suht utoopiline, et kõik on hõivatud, pigem on enamus inimesi kodukontoris ja saavad teineteisele abiks olla küll. Aga siiski, kui nüüd juhtub, et siiski ei ole kedagi või te olete täitsa üksi, siis tänapäevase tehnika juures, mis on mobiiltelefonid, arvutid, igasugused diktofonid ja muu tehnoloogia, on võimalik siis iseennast siis kuulata ja filmida nii-öelda pärast siis kuulata. Et mina olen seda kasutanud küll ja ma võin öelda, et ikkagi vahest lipsab mul mingisuguseid parasiitsõnu, mida ma kasutan väga tihti, kui ma siis samal ajal ise mõtlen ja ma näen seda siis kenasti, kui ma olen teinud video sellest, mida ma rääkida tahan. Ehk siis harjutusvideo ja ma näen sealt pealt kenasti ära, mida ma siis olen mitu korda korrutanud. Vahest on inimestel jah sellised parasiitsõnad nagu mõttepausid, ma ütleks. Need ei ole isegi parasiitsõnad, vaid need on ääd, eed ja ööd. Et vahest räägitakse niimoodi, et mina olen, mõtlesin, et noh, umbes selles stiilis. Et teisel pool inimene võib seda kuulates mõelda, et no mida ta mämmutab. Rääkigu nüüd mulle asjast, eks ju. Aga teie mõtlete ja sätite mu sõnu, et mida te tahate öelda ja selle mõttepausi ajal tuleb siis see ää või ee. Nii et kui te saate harjutada, siis neid ääsid ja eesid enam ei tule, sest et alateadvus hakkab teil jälgima seda, mida te ütlete ja kuidas te räägite. Ja siis muutub teie kõne selliseks soravaks ja tõepoolest nauditavaks. Nii et nautige siis iseennast, kui te vaatate oma videosid ja saate siis aru ka, kus teil mingisugused puudujäägid võib-olla on. Ja mis on veel võib-olla selline hea moodus, et kui te kuulate iseennast ja vaatate iseennast, siis te harjute ka oma häälekõlaga ja teinekord, kui on tõepoolest vaja teil endalgi vaadata mõnda sellist veebinari, kus te ise ka üles astute, siis see tundub teile juba täiesti selline vastuvõetav ja loomulik. Nii, vaatame edasi, mis meil siin põnevat täna veel siis on pakkuda. Et võtame siis kokku selle, mismoodi me ise peaksime käituma, kui me suhtleme läbi telefoni näiteks oma kliendiga. Et kui meie oleme näiteks rääkinud oma osa ära, siis kindlasti on kliendil ka midagi öelda. Ja ärge siis segage tema mõtetele vahele ja ärge tehke sellist asja, et ei, ma tahtsin veel seda öelda ja toda öelda, vaid et kindlasti kuulake ära, mis teie potentsiaalsel kliendil öelda on. Ja samal ajal siis mõelge, et mida te talle vastate, või siis mõelge ka sellest, mida teie järgmisena küsida tahate. Mis on veel oluline, et kui te jagate informatsiooni või üleüldse, kui te vastate küsimustele või teete midagi, et teie hääles oleks siis entusiasm ja et te oleksite siis energilised. Sest inimesed teisel pool ekraani või teisel pool telefonitoru tunnevad seda energiat, energeetikat ja tunnevad ka seda, kas teie olete sellest asjast, mida te jagate, huvitatud või mitte. Et see on lausa teaduslikult ära tõestatud, et kui inimene räägib entusiastlikult ja tõepoolest see nakatab teisi ka, siis on see tulemus palju parem kui see, kui räägitakse ühetoonilise ja monotoonse häälega. Nii et kindlasti olge siis hästi-hästi energilise häälega. Ja veel kord on siis meeldetuletus, et paberilt siis ärge siis maha lugege, vaid katsuge siis ise ka oma lauseid sinna vahele pikkida ja kasutage seda paberit pigem nagu selleks, et hoida enda juttu järje peal. Et te teate, millest te siis räägite. Ja kindlasti ärge rääkige väga palju iseendast ja väga pikalt võib-olla ka mitte oma tootest üldse, kui te kutsute esitlusele. Et kui te juba teete esitlust, siis loomulikult tuleb rääkida pikalt ja põhjalikult ja samas lühidalt. Et
ma kohe räägin esitlustest ka lähemalt. Ja kui te räägite väga pikalt endast, siis teie kaaslane lihtsalt väsib ära. Aga sellist lühitutvustust võite küll harjutada, mis oleks minimaalselt siis, või tähendab maksimaalselt pigem 30 sekundit pikk, et mitte siis pikem. Et selline hästi lühikõne võiks olla meil endast tehtud. Või siis ka Skyworld Communityst, et mida see firma üldse pakub nagu teenusena. Nii et kokkuvõtvalt võiks siis kõne välja näha niimoodi, et valite sealt kontaktide listist, ehk siis 100 listist, ise endale õige inimesed teie jaoks, mis te arvate, et kes võiks teile sobida. Ja kindlasti, kui te helistate, siis küsite, kas tal on aega rääkida, see on selline viisakas ja hea tava. Teete enese tutvustuse hästi, hästi kiire, et kes te olete, miks te helistate, kus te infot saite võib-olla, kui ta on võõras inimene. Ja lühidalt kõne eesmärgi, miks te helistate. Ja siis loomulikult võite visata mõne toreda nalja, või ka ise enda kohta visata mõne hea nalja või oma tegemise kohta. Ja samm-sammult siis jõuda selleni, et miks te helistate ja mida te selle kõnega saavutada soovite. Kas see on kõne on siis eesmärgiga esitlusele kutsuda või eesmärgiga siis tuua sisse investor, et seda peate siis ise otsustama, et milline kõne teil parasjagu on. Ja alati rääkige inimesega niimoodi, et sellest teie telefoni kõnest ei oleks nagu tunda peale surumist, vaid et kogu aeg oleks õhus see, et mitte midagi ei juhtu, kui inimene ka keeldub sellest. Et vastavalt siis olukorrale, kuidas siis kõik kõne areneb, proovige siis kokku leppida kokkusaamine või siis see, et te annate infot, et kuna esitlus on, või siis ka see, et kui inimene ütleb, et teid ei soovi, et te saaksite küsida tema käest, et kui tema ei soovi, et võib-olla on tal kedagi soovitada, kes sellise informatsiooniga tahaks tutvuda. Et vahest inimesed annavad väga hea meelega enda sõprade ja tuttavate kontakte, kes võivad olla teie väga tugevad potentsiaalsed partnerid hiljem. Nii et kindlasti küsige kontakte. Nii, väga oluline on siis closing, ja? Et mida see closing tähendab? Ehk siis kui meil on ükskõik mis teemad, et me vaatame siin läbi just selle partnerluse poole praegu. Et aga igas asjas on ka müügis on siis closing hästi tähtis, ehk siis see on see lõpetamise tehnika. Ja kui me ei oska viia oma tehingut lõpule, siis väga paljud tehingud lähevadki ja just võib-olla vetvedama, et ei osata nagu seda lõppfaasi ära vormistada. Ja minu soovitused siis, näiteks kui olete inimesele informatsiooni ära jaganud, siis küsida selliseid positiivseid küsimusi, millele inimene ka saab nagu rohkem tähelepanu pöörata. Et küsite näiteks, et kuidas teile meie projekt meeldib või kuidas teile meie esitluses see või see asi meeldis, et toote just välja mingisuguse huvitava või toreda asja, et meie toote arendus või meie, et meil on olemas juba näiteks innovatsioonikeskus seal Araabia Ühendemiraatides ja noh, te leiate kindlasti sellelt esitluse tegemisel asju, millele tähelepanu pöörata, et inimene saaks öelda, et jah, see mulle meeldis. Siis, mida ma soovitan alati teha, kui juba on õhus tunda natukene sellist, et inimesel on huvi olemas, et küsida inimese käest, et kus teie asute, et kui te võiksite panna, et kui palju huvi on teil Skyworld Community vastu, et kui millisesse skaala punkti võite te ennast asetada 10 punkti skaalal, et siis te saate ise teada, mida inimene üldse arvab ja te saate teada, kuivõrd suur on potentsiaal, et ta üldse tahab sellesse süsteemi sisse tulla. Et kui ta ütleb, et ta on seal
kahe peal , siis tal on ilmselt huvi vähe ja te peate välja mõtlema , mis informatsiooni talle juurde anda , et tal see huvi tõuseks . aga kui ta juba ütleb , et oo , et see on 8 peal vähemalt , siis see annab teile kinnitust sellest , et inimene on juba infoga ennast nii-öelda kurssi viinud , talle see info meeldib ja ta võib olla potentsiaalne klient ja partner . nii . siis järgmine samm on see just partnerluse juures , kui te tahate inimest tuua süsteemi ka informatsiooni jagama . siis olete lahti seletanud partnerlusprogrammi , et siin on võimalik boonuseid saada , et firma maksab väga heldekäeliselt , kusjuures siin boonuseid , et ta tõepoolest maksab esimese liini liituja pealt 15% ja märtsikuus isegi veel juurde . nii et väga-väga suur protsent , mida firmad tavaliselt tagasi ei maksa , aga Skyvelt Community on selles suhtes eriline , et tema seda teeb . ja te siis saategi küsida oma potentsiaalse partneri käest , et milline summa kuus võiks olla see , mida tema soovib oma sissetulekuna näha . ja hoidke ta siis sellises mõistuse raamides , et ta ei läheks sinna , ma ei tea , 200 000 peale oma soovidega , mis pole muidugi loomulikult ühel päeval võimatu , aga esimesel nädalal ju sellist raha saada ei ole nii väga võimalik , et tal oleks pigem selline reaalne samm-sammult tõusev unistus ja summa . et tal võiks olla siis justkui nii , et palju ta mõtleb esimesel kuul , eks ju , ja et see oleks niisugune reaalne summa ja kõik see , mis on edasi , et esimesel aastal , milline summa võiks olla ja milline summa võiks olla näiteks 5 aasta pärast . sest Skyvolt Community on , mina kui partneritele rääkiv inimene , on selline firma , mis arendab oma tooteid edasi , et siin ei ole ainult teise tasandi transport , vaid siin tulevad edasi ka aadressprojektid ja igasugused muud huvitavad projektid , mis on juba õhus , nii-öelda juba nendest kulisside taga räägitakse , et siin partneritena tööd jätkub väga-väga kauaks , nii et seda ei pea kartma , et kui siis see Skyway projekt saab viidud sellesse astmesse , et meil on need arenguetapid lõppenud ja Skyway aktsiad on läbi müüdud , et siis mis edasi saab . et kindlasti on siin veel väga palju teisi projekte , milles saab kaasa lüüa ja osaleda kui partner . nii , järgmine küsimus , kui te olete küsinud ära selle kuu sissetuleku , on see , et kui palju on nõus inimene üldse aega panustama , et ta sellist summat saaks endale . et kui ta näiteks on öelnud , et tema tahab saada esimesel kuul ütleme 2000 eurot , palju ta selle nimel on nõus panustama oma aega . sest kui mõni ütleb , et noh , tund nädalas , siis see on ilmselgelt vähe , selles mõttes , et tund nädalas ei saa vist praegu keegi väga hiilata sellise 2000-se sissetulekuga meil siin , et tavaline keskmine inimene töötab 8 tundi päevas ja 5 päeva nädalas , et saada sellist sissetulekut . ja teinekord ei saa isegi sellist sissetulekut . nii et uurige siis välja , et palju inimene nõus aega on panustama . ja kui ta ütleb siis oma selle aja välja , siis küsige , et kui mina ka olen teiega koos ja aitan teid , kui palju te siis olete nõus oma aega panustama , sest siis teie potentsiaalne partner tunneb , et tal on teiepoolne toetus olemas , ta ei pea üksi selle asjaga toime tulema , vaid ka teie panustate oma aega ja siis lepite kokku , milline see ajapanus võiks siis olla mõlemapoolselt . ja kõige viimane siis asi , mida teie võiksite nagu , millele te võiksite nagu õhutada , on see , et te ütlete niimoodi , et kui mina olen nõus , siis kas ka teie olete nõus panustama 10 tundi nädalas järgmised 6 kuud , et saada 2000 eurot sissetulekut igakuiselt . et kas siis , kui mina tulen sulle appi , kas siis ka sina oled nõus panustama suuremat aega ja pikema aja jooksul . nii et suuremat aega nädalas siis jah , et
püüdke siis juhtida see inimene mõtlema, et kas ta on selleks valmis ja kas ta teeb seda siis, kui teie seda olete nõus tegema, et te annate sellega märku, et teie olete selleks valmis ja teda igati pidi nõus aitama ja toetama. Nii et see on siis partnerluse puhul hästi oluline, et inimesed tunneksid sellist tuge. Nüüd see, mis puudutab nagu kokkuleppeid ja äritegemist, siis ütleme investeeringuid, siis alati küsige selliseid küsimusi, kus vastus oleks enamasti jah, või suunake siis nad selliste küsimustega, kus nad saavad valida nagu just kui natukene teile sobiliku vastuse. Et näiteks kui inimene ütleb, et talle see informatsioon meeldib, siis suunate ta näiteks küsimusega sinna, et kas me valime sulle siis järelmaksupaketi või sa soovid kohe selle summa välja maksta. Et siis inimesele ei jäägi üldse mingisugust muud valiku võimalust, et kas ta valib siis järelmaksupaketi või ühekordse makse. Ja alati võite siis teha ka niimoodi, et kas me teeme teile kohe kabineti ära ja valime, teeme investeeringu ära või me lähme vaatame ja teeme ka partnerlusleppe ära. Et see paneb inimese nagu mõtlema ka sellest, et siin on olemas siis info jagamise pool ja me saame ka partnerlust siin teha ja partnerlusest siis sisse tulekut saada. Et minule väga see partnerluse pool meeldib, ma võin tõepoolest öelda, et see on üks parimaid info mõistes ja info jagamise eest nii-öelda tasustatud osa saamise mõistes, et siin tõepoolest makstakse päris kõrgeid boonuseid. Vastuväited. Vastuväited on alati sellised trikiga asjad ja nende pärast on jäänud palju müüke tegemata, sest et müügi inimesed lihtsalt ei suuda nendest vastuväidetest teinekord üle saada, et nad hakkavad siis vaidlema ja püüavad midagi tõestada, aga mingit asjalikku asja nad välja ei oska mõelda ja see võib kõlada siis nagu teisele osapoolele rünnakuna. Et mina võtan paljusid vastuväiteid, nii äris kui elus, lihtsalt kurtmisena. Et kui inimene ütleb mulle, et see on minu jaoks liiga kallis, siis mina kiidan nii-öelda takka. Ütlen, et jaa, et täna ei ole siin enam mitte midagi odavat, et kõik asjad ainult lähevad kallimaks. Et autod on kallid ja majad on kallid ja korterid on kallid, isegi toit läheb järjest poes kallimaks. Et, ja siis ma küsin vahest, et mis on teie jaoks kallis? Et millisest summast alates on asjad teie jaoks kallid? Ja siis nad jõuavad ikkagi sinna, et no võibolla seal 100 eurot kuus, et on juba nagu kallis või mingi asi on kallis. Ja siis ma ütlen, et jah, et väga, väga äge, et aga ma näitan teile, et siin Skyworld Communities on võimalik investeeringud teha ka väga väikeste panustena. Et meil siin panused hakkavad $25 pihta. Ja siis on inimesed täitsa üllatunud, et et kas tõesti, et on võimalik nii väikest summat panustades ka siit sellest heast asjast osa saada. Või siis ma ise enda jaoks nagu mõtlen ka välja, et see on üks võimalus inimesel just kui nagu mööda hiilida sellest, et ta tegelikult ei teagi, mis asi see on, aga igaks juhuks on ta enda jaoks mõelnud ära selle, et investeerimine on kallis. Et siis ma seletan ka lahti, et investeeringud võivad alata väga väikestest summadest. Nüüd vastuväide, et mul pole nii palju raha, et investeerida, meeldib mulle ka väga, sest Skyworld Community, nagu ma ütlesin, on väga helde. Ja kui sina tuled partneriks ja sina oled selles süsteemis partner ja usin infojagaja ja tuleb sinu alla sinu klient, kes investeerib, siis sina saad selle pealt boonust, selle investeeringu sisse toomise eest saad sina tänutasu. Ja selle sama boonuse eest võid sina ju ise investeerida, sest see raha on siin selles süsteemis tõepoolest olemas ja sina saad seda oma investeeringuks kasutada. Nii et ma seletan sellisel juhul inimesele ära ja näitan ära,
kuidas on võimalik saada sissetulekut Skyward Communitys. Ja see on tõepoolest väärt asi ja tõepoolest tasub jagada informatsiooni, sest protsendid on väga, väga head. Nii, kui inimene nüüd püüab öelda, et tal on vaja veel kellegagi arutada asja, siis ka see on täiesti normaalne ja loomulik, sest abikaasad arutavadki teine teisega asju ja see on väga õige peremudel, et arutatakse oma vahel läbi. Teine kord siis tahetakse ka mõne targema kolleegi nõu küsida. Loomulikult ka seda tuleb anda võimalust ja kindlasti tuleb siis järgmine kohtumine kokku leppida, et kohtumine toimuks siis koos abikaasaga või kolleegiga või siis kassiga, nagu mul siin märgitud on nalja pärast, et kes siis mida kellega soovib arutada. Ja kui siis see kohtumine toimub, siis olge valmis selleks, et sealt võib tulla palju küsimusi, et te oleksite siis kenasti ettevalmistatud. Te võite oma esimesed kohtumised teha sellised, kui on kordus kohtumine läbi arutamine koos oma mentoriga, kes on kindlasti rohkem kursis kõikide teemadega, et ta oleks teil abis ja aitaks teid siis informatsiooni jagamisel. Ja kõige viimane vastuväide, mis mulle väga meeldib, on see, et see on püramiidskeem ja minu jaoks on see üks selline lahe asi, sest et inimesed ei tea tavaliselt, mis on püramiidskeem. Nad panevad kõik võrkturustusettevõtted ühte patta ja ütlevad, et need on püramiidskeemid. Tavaliselt ma küsin, et nad seletaksid mulle lahti, kui keegi mulle ütleb, et teie ettevõtte on püramiidskeem, siis ma küsin, et mis teie jaoks see püramiidskeem tähendab. Siis ma saan sealt tavaliselt vastuse, et noh, ühed panevad raha sisse ja teised võtavad välja. Siis ma ütlen, et jah, et tõepoolest, et püramiidskeem on selline, aga ma nüüd näitan teile ära, mis moodi Skyward Community firmana toimib ja töötab. Et meil on siin investeeringud, aga investeeringud lähevad meil toote arendamiseks ja meil on juba valmis olevad tooted. Ma näitan ära videod, ma näitan ka seda, et ma olen ise nende Skyway toodetega nii öelda sõitnud, junibusside ja junibaikidega juba sõitnud. Et meil on need videod kõik olemas ja neid saab minu käest kindlasti ka küsida, et Skyworld Communityl on olemas siis tooted, mis on juba sertifitseeritud. Meil on olemas tehnopargid kahel maal, Valgevenes ja Araabia Ühendemiraatides ja meil on hiljem ka pakutavad teenused. Nii et mitte ükski ettevõte, kellel on olemas tooted ja teenused, ei saa olla püramiidskeem. Nii et sellega te kummutate kohe sellised vastuväited ümber. Et ei oleks võimalik siis kellelgi öelda, et see on midagi sellist, mis võiks viia ettevõtte nagu maine alla. Nüüd esitluste koha pealt teile võib-olla selline nõuanne, et valmistage esitlus kindlasti ette hästi, hästi põhjalikult. Tehke selline 15-minutiline esitlus enda jaoks selgeks ja ka pikem, ehk siis 45 minutit umbes. Tehke endale kondikava, õppige teda tegema tõepoolest soravalt ja soovitus siis niimoodi, et esimesed 5 esitlust tehke koos mentoriga, ehk teie oma ülaliiniga. Ja 2 esitlust laske siis mentoril täiesti teha, ise istuge juures, tehke märkmeid, kuulake, kuidas ta seda teeb. 3. esitlus tehke siis pool ja pool, ehk siis 50-50 ja 2 viimast esitlust püüdke siis teha koos mentoriga, nii et teie teete ja mentor kuulab, teeb märkmeid ja annab pärast konstruktiivse tagasiside, mis tähendab siis seda, et see tagasiside mentoritele panenele südamele oleks siis tõepoolest motiveerib, et me näiteksime ära, mis oli hästi ja näiteksime ära, kus saab midagi paremini teha ja oleksime siis sellised nii-öelda kiitvad ja pigem tõepoolest siis inspireerivad ja motiveerivad. Nii, ja esitlusi siis minule meeldib teha niimoodi, et ma kasutan Skyworld Community brošüüri,
ja meil on need suured ilusad värviliste piltidega brošüürid olemas . Neid saab minu ja Eve ja Raivo ja Mihkli käest endale soetada . et küsige julgelt , kes tahavad teha siis esitlusi ja kasutada neid brošüüre , et on olemas siis venekeelsed ja inglisekeelsed . et küsige julgelt . sest brošüürid on natukene justkui nagu ka visiitkaardid meie firmale , et kui meil on olemas väga ilusad brošüürid , mida me saame näidata , siis see nagu näitab , et firma on tõepoolest sellesse ka panustanud , et näidata , et tal on olemas ka materjal , mida jagada . Kliendil oleks vaja siis kindlasti näidata , miks see projekt on arukas ja oluline , et tuua välja kõik need ökoloogilisuse näited ja see , et ta on odav nii ehitajale kui ka pärast tarbijale ja kõik need head punktid , mis puudutavad siis ka usaldusväärsust . et näidata ära , kuivõrd palju tuleb siis teha selleks , et näidata , et sa oled reaalselt eksisteeriv inimene ja seletage ka lahti see , et seda on vaja selleks , et tegu on siis aktsiatega . et me peame ennast identifitseerima ja see on ka selleks , et näidata firma usaldusväärsust . uurige välja , millised on kliendi vajadused , mida ta siis soovib . kas ta soovib olla siis investor , kas ta soovib olla partner , kas talle meeldib see , et firmas on ökoloogiline pool , kas talle meeldib see , et selles firmas on innovaatilisus ehk siis täiesti uus maailmavaade , uus projekt või inimesele meeldib see , et siin on võimalik saada siis dividende . et kõik need asjad näidake ära . näidake ära kindlasti ka pakettide eelised , näidake järelmaksupakette , näidake , et on võimalik ühekordse maksena maksta . näidake konkreetselt siis ka arenguetappe , rääkige need lahti , need on kõik kabinetis olemas , meil on 15 arenguetappi ja me oleme täna 14 ja poole peal , nii et palju ei ole enam siis lõpuni meil jäänud . ja kindlasti aidake inimesel registreerida ja avada oma kabinet , kui ta on siis avaldanud soovi ja talle see meie Skyworld Community firma väga meeldima on hakanud ja te olete saanud siis ta nõusse , et ta soovib investeerida . enne ma just ütlesin , et väga hea on kasutada siis erinevaid brošüüre ja muid selliseid logoga , Skyworld Community logoga reklaammaterjale . see tõstab nagu teie sellist usaldusväärsust ja näitab , et ka firma on usaldusväärne , kui ta panustab sellistesse nagu näitlike reklaammaterjalidesse , näitlikesse reklaammaterjalidesse . et väga head on ka visiitkaardid ja neid saab ka siis tellida . pastakaid on ka minul olemas , nii et Skyworld Community logoga pastakaid võite ka minu käest küsida . ja siis veel selline tore asi , et kui te lubasite siis inimesele saata mingisuguseid materjale või asju , siis saatke need kindlasti kohe peale kõne lõpetamist , sest et mida kiiremini te suhtlete inimesega , seda tõenäolisem on , et ta seda informatsiooni mäletab ja soovib sellest Skyworld Community'st ka osa saada . et siin on tehtud teadlaste uuring , mis näitab , et kui me võtame inimesega ühendust päev pärast esitlust , siis tõenäoline , et ta mäletab informatsiooni ja on nii-öelda tulemas teiega ühte paati , on 70%. Ja mida kaugemale see läheb , seda väiksemaks see tõenäosus jääb , et võib-olla tõesti kahe nädala pärast inimene ei mäletagi midagi ja teil tuleb oma tööga otsast peale hakata . selleks , et seda vältida , et teie töö oleks kiire ja tõhus , võtke siis kiiresti ühendust ka ja näidake siis üles huvi ka omapoolset . et see annab ka inimesele nagu sellise hea tunde , et te justkui hoolite temast ja tahate temaga veel rohkem informatsiooni jagada . tänaseks on siis kõik , mina tänan teid osalemast ja tuletan teile siis meelde ,
et Skyway tehnoloogia tutvustus on meil 23. märtsil kell 7 õhtul. Ja minuga saate dubleerimise koolitusel olla koos jälle 25. märtsil kell 7. Et ootan teid siis kindlasti kuulama ja tagasi siis meie lainele nii-öelda, et kohtumiseni ja soovin teile toredat nädalavahetust ning väga, väga peatset kevade algust. Nägemist!